Rodrigo Thomas, aelod Cynulliad dros Ddwyrain, Caerfyrddin a Dinefwr, a'r aelod o'r Comisiwn sydd â chyfrifoldeb am Wasanaethau Dwyieithog. Yn ystod y dyddiau nesaf yma byddwn ni'n cynnal nifer o gyfarfodydd cyhoeddus i geisio sicrhau fod y cyhoedd yn cael cyfle i fynegu barn ar yn ymgynghoriad ar y gwasanaethau yma. Byddwn yma i Colwyn ac yn Aberystwyth ac yn cyfarfod hefyd yng Nghaerdydd. Yn gobaith ni yw y bydd cynifer ag sy'n bosibl yn ymateb i'n ymgynghoriad ni ac yn sicrhau fod ei barn yn cael ei glywed fel yn bod ni'n gallu creu y math o wasanaethau mae pobl Cymru yn dymuno i gweld yn y Cynulliad. Os ych chi'n dymuno ymateb i'n ymgynghoriad ni, mae'r manylion cyswllt i weld ar waelod y sgrin. Diolch yn fawr iawn i chi. Cynulliad Cenedlaethol Cymru yw'r corff sy'n cael ei ethol yn ddemocrataidd i gynrychioli buddiannau Cymru a'i phobl, i ddeddfu ar gyfer Cymru ac i ddwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif. I gael rhagor o wybodaeth ac i ganfod pwy sydd yn eich cynrychioli, ewch i cynulliadcymru.org neu gallwch chi'n dilyn ar Facebook a Twitter.